Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Туркӕй ныфс бавӕрдтой, слӕуындӕнтӕ кӕндзысты ӕмӕ мӕ тынг фӕнды уыдон атӕхын. Йӕ фарсмӕ балӕууӕм. Еналдыты Дзамболат ныр ӕстӕм аз йӕ къӕхтыл нӕ лӕууы. Сирийы фӕцис уӕззау цӕф. Турцийы реабилитаци ацӕуынӕн бинонтӕн нӕ фаг кӕны 6 милуан соммӕ ввахс. Хъуыды кӕныны нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады училищӕйы студенттӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы экспозицимӕ. Сывӕллӕтты хӕдзар Ласкӕйы бындурыл байгом сӕрмагонд центр хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сабитӕн. Цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ профилон куыстуӕттӕй, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ сцӕттӕ кӕндзысты Мамысонмӕ фӕндаг. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй курортмӕ фӕндаг рацараздзысты, цӕмӕй ӕдас уа. Ууылты ӕппӕт транспорт цӕудзӕн туристон комплексмӕ. Объекты дӕргъ у 14 километры. Фӕндаджы былгӕрӕтты фылдӕр хай ныридӕгӕн сфидар кодтой. Чысыл хидтӕ дӕр дзы сарӕзтой, донуадзӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ уарындӕттӕ кӕуылты цӕудзысты, уыцы системӕ дӕр скодтой. Ӕнцойгӕнӕн къултӕ ӕмӕ цӕджындзтӕ дӕр дзы самадтой. Уыдон бахъахъхъӕндзысты бӕлццӕтты зӕйтӕ ӕмӕ дурзгъӕлӕнтӕй. Асфальтӕй та сӕвӕрдтой 8.5 километры. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проект Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕм гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом сывӕллӕтты центр 12-ӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. У боныгон уӕвыны хайад, схуыдтой йӕ Фидӕн. Кусгӕ та скодта сывӕллӕтты хӕдзар Ласкӕйы бындурыл. Социалон кусӕндон рамбылдта грантты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст ног гӕнӕнты центры. Уый руаджы бантыст бӕстыхайы фӕллойадон ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ кусӕнгарзӕй сифтонг кӕнын. Ныр дзы фадат ис ӕрмдӕсныйы куыстыл ахуыр кӕнын, кафын, зарын, хуыйын, зайӕгойты куыст кӕнын, хӕринаг фыцын, полиграфи ӕмӕ театралон дӕсныйад базонынӕн. Сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕндзысты дӕсны специалисттӕ. Уыимӕ алы хъомылгӕнинагӕн дӕр бацӕттӕ кӕндзысты хицӕн программӕ, йӕ бон цы у, хуыздӕр цӕмӕ арӕхсы, стӕй йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Центр «Фидӕн» суыдзӕн ахӕм бынат, сывӕллӕттӕ хъӕзтытӕ ӕмӕ фӕлтӕрӕнты руаджы кӕм рӕздзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хицӕн цы сывӕллӕттӕ кӕнынц, уыдонӕн хъӕуы ӕппынӕдзух сӕрмагонд ӕххуыс сӕ социализацийы, уӕдӕ сӕ ныййарджытӕн та баулӕфыны рӕстӕг. Стыр юбилей Цӕгат Ирыстоны фтизиатрон службӕйыл сӕххӕст 100 азы. Тарнизимӕ тох кӕнгӕйӕ ӕнусы дӕргъы куысты сын стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантыст. Цӕгат Кавказы фыццаг диспансер байгом Дзӕуджыхъӕуы 1933 азы. Ныртӕккӕ уый у егъау клиникон центр. Пайда дзы кӕнынц раззагдӕр технологитӕй, кусы дзы 400 специалистӕй фылдӕр. Бирӕ сты ӕвӕллайгӕйӕ ӕмӕ ӕнувыдӕй кӕй кусынц, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазмӕ цы ӕвӕрӕн хӕссынц, уый фӕдыл сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕ ракодта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Я хочу сегодня сказать огромные слова благодарности ветеранам службы. Если рассмотреть эти 100 лет, то распространение туберкулеза – это была очень большая беда для Северной Осетии. Профессор Магомед Мисиков, один из организаторов системы здравоохранения в нашей республике, писал об очень больших проблемах. И уже в 1923 году во Владикавказе был основан первый на Северном Кавказе туберкулезный диспансер. Мы успешно боремся с туберкулезом. На сегодняшний день могу с гордостью сказать, что впервые в истории фтизиатрии нашей республики показатель заболеваемости туберкулезом ниже, чем средний показатель по Российской Федерации. А также показатель заболеваемости детей туберкулезом у нас значительно снизился и сравнялся с показателем, средним показателем по Российской Федерации, что давно не было. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Еналдыты Дзамболат бӕстӕйы интерестӕ ӕфсӕддон быцӕуты бирӕ хӕттыты хъахъхъӕдта. Сирийы сӕрмагонд операцийы йӕ сӕр уӕззау цӕф фӕцис, ӕртӕ мӕйы реанимацион хайады ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны инвалид. Бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ нӕлгоймаг йӕ къӕхтыл слӕууа. Уый тыххӕй хъӕуы Турцийы зынаргъ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕуын. Дзамболатӕн баххуыс кӕнын у алкӕй бон дӕр. Куыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 500, наверное. Так, ну, тянусь, в основном тянусь. Ӕмӕ афтӕ ӕппынкъаддӕр 500 хатты. Ахсджиаг у нуӕрттӕ скусын кӕнын, цӕмӕй туг базмӕла. Уымӕн хорз ӕххуыс у гуцъулаимӕ архайд. Еналдыты Дзамболат зарядкӕ скӕны бон дыууӕ хатты. Нӕлгоймагӕн йӕ галиуварс нӕ кусы. Йӕ низыхъӕд спастический тетрапарез кӕй хонынц, уый. Ӕрыгон нӕлгоймагӕн йӕ ныфс ӕппындӕр нӕ сӕтты. Сирийы фӕцӕфтӕн. Ӕмӕ 11 мӕйы мӕхи дзӕбӕх кодтон. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕнӕ авд азы реабилитацитӕм фӕцӕуын. Зарядкӕйы фӕстӕ уарзы Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Поэты чиныг суанг тохы быдыры дӕр йемӕ уыд. Дзамболат у цалдӕр ӕфсӕддон цауы архайӕг Цӕцӕны, Хуссар Ирыстоны, Хъырымы. 2016 азы та бархионӕй ацыд Сиримӕ. 2017-ы йӕ сӕр фӕцӕф. Дзурын дӕр мӕ бон нӕ уыди. Рахиз къух дӕр нӕ куыста. Афтӕмӕй сабыргай мӕхимӕ ӕрцыдтӕн. Къах дӕр змӕлын райдыдта. Галиу фарс нӕ кус ӕрбаластой хӕдтӕхӕгӕй. Уым мӕхи ну, фервӕзын мӕ кодтой. Дзӕбӕх дохтыртӕ дзы уыди Игорь Иваныч. Ну, бирӕ дохтыртӕ дзӕбӕх ма мӕ фервӕзын кодтой. Ныр бӕстӕмӕ фӕцӕйацыдтӕн. О, ма уый фӕстӕ мӕ фыццаг реабилитаци уыди Крымы, Сакийы. Уый фӕстӕ авд азы ӕнӕ мӕхи раппар-баппар кӕнын реабилитацитыл рацу-бацу кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ Туркӕй ныфс бавӕрдтой, слӕуын дӕ кӕндзысты ӕмӕ мӕ тынг фӕнды уырдӕм атӕхын. Дзамболат йӕ амондӕн аирвӕзт, хорз ӕй хъуыды кӕны, йӕхимӕ куы ӕрцыд, уӕд йӕ буар кӕй не мбӕрста. Вишневскийы номыл госпиталы фӕцис цалдӕр мӕйы, йӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр сты йӕ хиуӕттӕ, йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ хо. Райсомӕй-иу ын йӕ къухтӕ ӕмӕ йӕ къӕхтӕ уӕрдын байдыдтам, цӕмӕй йын ӕххуыс кӕнӕм, йӕ буар цӕмӕй тагъддӕр скуса, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕм ӕмӕ дын Алинӕ мӕм дзуры, ма, бакӕс-ма, дам, йӕ иу цӕст дам байгом, йӕ иу цӕст дам байгом кодта. Ӕмӕ йӕм Алинӕ йӕ цӕст фӕныкъуылдта, модӕй бахудти. Ма махӕн нӕ цинӕн кӕрон кӕм уыди. Йӕхимӕ рцыдис. Ӕндӕр нӕм массажертӕ дӕр нӕм нӕ уыдис. Самолеты нын цыдӕр пластмассовый вилкӕтӕ нӕ радтой. Мӕ йын уыдонӕн дӕр йӕ къахы бынтӕ ӕмӕ йӕ къухы бынтӕй афтӕ хостам, цӕмӕй йӕ туг скуса. Уый фӕстӕ райдыдта реабилитацийы рӕстӕг. Бинонтӕ сфӕнд кодтой ацӕуын Пироговы номыл санаторимӕ Хъырыммӕ. Сӕрмагонд процедурӕтӕ, бассейн, уый фӕстӕ Дзамболат йӕхи хуыздӕр ӕнкъарын райдыдта. Хӕдзармӕ куы ссыдысты, уӕд сӕ бахъуыд сӕ фатер ауӕй кӕнын, цӕмӕй Мӕскуыйы реабилитацион центр «Три сестры» дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕуа. Цы кӕстӕр ахӕм зындзинады бахауди, ӕмӕ мын баххуыс кӕнӕд, баххуыс мын кӕнӕд. Уыди нӕм цыдӕртӕ, нӕ, нӕ, нӕ зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтам, исчи ма нын хъуамӕ ӕххуыс дӕр бакӕна исты фондтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нын афтӕ рауади мӕ нӕ бон нӕу, ернӕ куы хъӕуы, та нын нӕ бон нӕу, мӕнӕ именно ардӕм куы аирвӕзид, мӕ сывӕллон уыд, йӕ къӕхтыл слӕууид. Тынг ӕнхъӕл дӕн, ӕнӕ Викийы цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Туркаг дохтыримӕ дӕр аныхас кодтам, мӕ нын баныфс ӕвӕрдтой, мӕ нын баххуыс кӕнут, уӕ бон кӕд у, уӕд. Кӕд ацы лӕппу йӕ къахыл слӕууа, уӕд уый дӕр хӕсджын нӕ баззайдзӕн, йӕ бон цы уа, уый дӕр алдӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕндзӕн. Ӕрӕджы ма базыдтой, реабилитаци ацӕуӕн кӕй ис Турчы дӕр. Бынаты нырыккон технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн нӕлгоймаджы уавӕр. Баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ у зындгонд компанитӕй иу. Йӕ генералон директор, хъуыстгонд туркаг дохтыр Хуришан Аббасимӕ иумӕ сарӕзтой ӕркаст. Куыд загътой, афтӕмӕй Дзамболат йӕ къӕхтыл гӕнӕн ис ӕмӕ слӕууа, фӕлӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Доктор вынес решение, что мы можем... Дохтыр ахӕм дзуапп радта, ӕмӕ Дзамболаты нӕ бон реабилитацимӕ аласын кӕй у. Цӕмӕй йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ӕрмӕст ӕй афтӕмӕй нӕ бон суыдзӕн Туркмӕ арвитын. Уымӕ гӕсгӕ сидӕм цӕрджытӕм, йӕ бон кӕмӕн у, уый йын баххуыс кӕнӕд. Бинонты хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын 6 милуан сомы бӕрц. Реквизиттӕ ныридӕгӕн уынут уӕ экрантыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕххӕстӕй цӕуынц Еналдыты Дзамболаты хыгъдмӕ. Туркмӕ фӕнд кӕнынц сентябры кӕрон атӕхын. Не ппӕтӕн иумӕйагӕй нӕ бон у баххуыс кӕнын Дзамболатӕн. Кӕмӕн куыд гӕнӕн ис, афтӕ йӕ фарсмӕ балӕууӕм. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕн ныууадзын. Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады училищӕйы студенттӕ Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы къултӕ саив кодтой нывтӕй. Фенӕн дзы ис номдзыд поэты царды фӕндӕгтӕ. Куыстой мел ӕмӕ акрилӕй конд ахорӕнтӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд снывӕзтой Нары дзуары аргъуаны макет. Сног кодтой нудӕсӕм ӕнусы стъол. Экспозицийы фыццаг чи федта, уыдоны хсӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Алы хаххы дӕр поэтмӕ уарзондзинад, сабидуг, ӕрыгон бонтӕ ӕмӕ сфӕлдыстад. Студенттӕ бакуыстой Хетӕгкаты Къостайы цардмӕ сфӕлдыстад равдисыныл. Мӕнӕ ам йӕ райгуырӕн хъӕу Нар, ам та йӕ цӕрджытӕ. Уӕлдӕр та йӕ мады портрет, нывы бын та ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы зындгонд рӕнхъытӕ. Уыдон ӕвдисынц Къостайы миддуне. Сделали эскизы основной, потом нам поступило задание сделать. Сӕйраг эскиз уал сарӕзтам, цӕмӕй уый бындурыл дарддӕр хуызджын эскиз саразӕм. Уый та уымӕн, цӕмӕй хуызы руаджы бынаты мидахаст равдисӕм. Сӕрдыгон практикон ахуырты райдыдтам кусын, хӕйттӕй йӕ арӕзтам. Фыццаг уал сӕ сныв кодтам мелӕй, уый фӕстӕ сын радтам хуыздӕр, бакуыстам сюжетыл. Ам алы лыстӕгдзинадыл дӕр студенттӕ лӕмбынӕгӕй архайдтой, бахъахъхъӕнын кӕй нӕ бантыст, уыцы аргъуан студенттӕ сног кодтой ӕмӕ дзы цыма ног уддзӕф фӕзынд. Систой архивтӕ, сӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ уыдысты бынаты. Ныртӕккӕ дзы ницуал баззад, зӕгъы проекты автортӕй иу Пагӕты Элина. Сбарстой алы дур дӕр ӕмӕ йӕ сног кодтой йӕ ӕцӕг асмӕ гӕсгӕ. Сарӕзтой йын быру дӕр, стӕй рухсытӕ. Нары дзуары аргъуанӕн сног кодтой йӕ фыццаг хуыз. Афтӕ зӕгъӕн ис, ацы бынаты дӕсӕм, иуӕндӕсӕм ӕнусты рагон чырыстон аргъуаны Хетӕгкаты Къоста райста аргъуыд. Мы чтим память Коста Хетагурова, так как являемся... Мах аргъ кӕнӕм Къостайы сфӕлдыстадӕн. Тынг ахсджиаг нын у ацы макетыл бакусын, цӕмӕй йын йӕ фыццаг хуызы сног кӕнӕм. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ нын рауад. Гаккоты Дзерассӕмӕ та йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ згъӕримӕ архайынӕй хуыздӕр ницы каст. Ӕмӕ уый диссаг нӕу, йӕ фыд дӕр ӕфсӕйнагимӕ куыста, арӕх-иу уыд йемӕ ӕрмадзы. Йӕ дипломон куысты бавӕрдта йӕ уды иу хай, педагогтӕ дзы тынг ӕппӕлынц. Тынг бӕстонӕй бацархайдта чызг, сарӕзта, нудӕсӕм ӕнусы цы стъӕлттӕ уыд, ахӕм. Помогал мне мой куратор Артур Иванович. Ӕххуыс мын кодтой мӕ педагогтӕ, нӕ директор дӕр мын фыццаг эскизтӕ саразынмӕ фӕкаст, радта мын амынддзинӕдтӕ композицийы фӕдыл дӕр. Афтӕмӕй куыст рауад. Ӕнцон нӕ уыд, бӕстонӕй архайдтон ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бацыдысты Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзары экспозицимӕ. Бахӕсдзысты ма сӕ Национ музейы фондмӕ дӕр. Студентты лӕвӕрттӕн аргъ нӕй, зӕрдӕ бавӕрдтой, фидӕны дӕр ма сын кӕй сараздзысты сфӕлдыстадон куыстытӕ. Очень важно, что молодое поколение продолжает обращаться. Тынг ахсджиаг у, фӕсивӕд Къостайы сфӕлдыстадмӕ кӕй здӕхынц, уый. Йӕ уацмысты арф хъуыдытӕ, стӕй цы хӕзнатӕ ныууагъта, уыдонӕй кӕй пайда кӕнынц, уый. Уый та у ирон адӕмы культурӕйы ахсджиаг хай. Сӕйраг хӕстӕй иу ирон адӕмы культурӕ бахъахъхъӕнын. Проекты разамонджытӕ ӕмӕ педагогтӕ тынг разыйӕ баззадысты сӕ студентты куыстытӕй. Стыр ӕргом ма здӕхт цӕуы Нарты кадджытӕм, ирон фысджыты ӕмӕ поэтты сфӕлдыстадмӕ. Я всегда своим студентам говорю, мы культурные люди, мы обязаны сохранять, любить свою родину, сохранять наше наследие, тем более вот как Коста завещал в своих стихах. Так что они прониклись, и я думаю, это не первый, не первый момент в их жизни. Нывкӕнынады училищӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей архайынц иумӕйаг мадзал саразыныл. Бацӕттӕ кӕндзысты Къостайы юбилеймӕ равдыст, уыдзӕн дзы 30 куыстӕй фылдӕр. Студенттӕ сӕ темӕтӕ ныридӕгӕн зонынц ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц эскизтӕ. Гугкаты Иринӕ, Гайты Аленӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн та сарӕзтой цымыдисаг ахуыртӕ гом арвы бын. Сӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ ӕрзилын кодтой Дзӕуджыхъӕуы зындгонддӕр бынӕттыл экскурсиимӕ. Чысыл балц райдыдта университетӕй. Студентты базонгӕ кодтой горӕты истори ӕмӕ архитектурӕимӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрдзы экосистемӕ ӕмӕ Терчы тӕрфы культурон ландшафттӕм. Ацы мадзал арӕзт цӕуы ныр цыппӕрӕм аз уырыссаг географион ӕхсӕнад Неурок-ы проектмӕ гӕсгӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ныридӕгӕн ис хорз хатдзӕгтӕ. Ахӕм хуызы фӕсивӕд хуыздӕр бамбарынц ног информаци. Что дают эти уроки? Ну, Ацы урочытӕ цы дӕттынц? Фыццаджыдӕр студенттӕ сӕхӕдӕг цы хъусынц ӕмӕ цы уынынц, уый хуыздӕр бахъуыды кӕнынц. Стӕй ма ахуырӕй уӕлдай уый у нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ рӕзын кӕнынӕн ӕххуыс. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.